Hnub no peb kawm qhov ntawm ze ze xes tes ntawd muab peb saib xav paub yog qhov twg. Qhov no koj los? No koj. No ces qhov no koj ntawm xes tes sib dhos no xais npab no ces peb hu ua, qhov no koj hu ua dab teg. Meskas hu ua wrist. Lus Hmoob peb hu ua dab teg. Lus Hmoob dab teg. Dab teg, wrist. Dab teg. Dab teg. Dab teg, wrist. Dab teg, wrist. Hmoob peb hais cas? Dab teg. Sib ntsib dua. Sib ntsib dua phooj ywg.